itu akan memberi dia pelajaran karena menghancurkan kita. Ya, kita. Jack dan Jill naik bukit, ambil seember air. Katanya akan ada masalah yang akan terjadi. Tanpa kesempatan harus seperti itu. Kisah tentang korban tak bersalah. Seperti Romeo Juliet, sudah tertulis di bintang sebelumnya. Cinta dan takdir dan sentuhan kebodohan kan merampas harapan kebahagiaan. Walaupun akhirnya tidak menyenangkan, entah kenapa ceritanya tak diubah. Dipaksa lakukan seperti yang diperintahkan. Kadang kau bisa jadi sedikit nakal. Sekejap ada pemberontakan, benih perang ditaburkan di lantai. Badai dimulai, siap-siaplah. Walaupun ku kecil, ku bisa menjadi kuat. Tunggu saja waktu semua lolos. Mulai dari kuncinya, dan jika kau terjebak dan mau keluar, jangan menangis, jangan teriak. Jika merasa hidupmu tidak adil, bukan berarti kau harus diam saja. Jangan biarkan mereka menguasaimu. Jangan diam. Jika kau merasa hidup tidak adil, bukan berarti kau harus diam saja. Jika kau terima dan mengabaikannya, kau pasti akan bilang, bukanlah masalah, itu salah. Dan jika salah, perbaiki. Rambutku.